and I'm home. I can't feel back home. Because now you lose the other, and I'm out from the sky, and I'm home. I can't feel back home. Ule mendapat kami alanina malonami baidang magodak panamunumuni asaroami manamunomo dia munadi raja ni hula nami ayo masih jalan ada. Seperti kian dari pesawat kita tulang lutanggal tulang nami tulang narut asal isok kita manggrohi jojroni tanpa dawat tamar kebenulang
mangguhi Jozoni memborot tamar manulang. Soalnya nang tulang nami bajar sihite. Serta kita aka tulang. Harus makan tulang. Mau lihat makan tulang.
raja naik baton sitio margana. Rak dohami do raja ni ulah-ulah nami. Tulang nami raja ina babado rombongan yak kada tulangi. Suang songni manang raja ni ulah-ulah nami. Tapak dohami nang namar donga tahu tapena do raja. Raja nilai na bisa. At dalam nama kami kada marwar parbor sinipir. Luas maju hami marlaun apra sa tokkin. Gabi horas. Di tanah marang-marang tapaparan na putra si raja naik baton. Dotro hatta apalagi habu na ulapoton di sini kalangon pedalam amang. Gabi, doa masih jauh buah spirdo kita nama marangi nadong si kalangon. Yang diulang-ulas ni rohat tadi bangsa partikianon. Molotung soni pe nakin huti-huti na tulang muna da huti-huti si matua muna di boras pirna buat kami asa dohonan nami yang sangondokan nama tua asa siti pirma pok tiba balu mapacalongan pirma tot di muna jong umadalan yak kapangamuan. Mau lihat matulang dia kapabahinam muna dinabinuam mutu tu para spiritu ham yak kapamoruam muna sa matututang yang munay sa pangiduam munay agya matutupir matututor dinami jomuk-jomuk nangakara kung nipasama ko tapasaton dito at tatuam matutu aja di songoni matulang Gabi yan petkon patuturon nami doha minaralay alan yak protokol kesehatan nuay do sisiyo itu partikian bain narohan nami ba hudul maju akara tulang dilagay tiyar Gabi tayo ma bersiak-siak kaparhubasta alay tulang maluhuberek kami akaparhubasta lagi bersiak dope ala ni bang irotik kami sa tokin terlumobi may di hamu raja ni na tua-tua ni huta nami na siap perluasan amang raja na tua-tua ni huta mang irotik kami sa tokin asang giat ngatung leleng dihapal-hapal parumain nami do anak kon nami maridi mang iro maju hami tiki oh oke jadi songani mari hamu hula nami palyak kamu aku ayak ka na porwa mang boro di ulah-ulat ta asay pajugu na sida jo.
Ita na marunong at tubo. So ngopangkat tinimemeta to yan akot ka. Ita parjolo tabay. Ita parjolo na marunong at tubo. Alay tayong protokol kesehatan natin. Siyak kita na marunong at tubo parjolo. Alay tayong protokol kesehatan. Now sinuti ang udah poro namin, poro. Poro, poro. Maunya ate makatulak. Maunya ate madiha mo tulak namin dupak daw.
nongoni. Abo ha. Boy dope saya linai. Ala songon na bersih. Urang dope obereng. Pasikopon ka donga sahutata. Oh, ven kamu na saya linai. Alay pahato pamuma te 5 menit. Lasong ni na marholong ni roha. At sa tapasigo makamanginang asabuhi sesuai te pak waktu. Ven kamu masa dirinai. Anggojo ada tinian parjolo ita kampana. Alai ala sonojo kejar kekian. Bolo ita kamparan ya puta kira kenapa. Saya dengan kami ambo portai. Kelak kado kira nakata lagi. Jadi borat kita. Tabaca bolang-bolang nih. Suak semelima kita kamparan ya puta kira kenapa. Agarap kita akan kenang. Dia munabona. Kalpariam nih. Suak semelima akan bolang awak kami. Dos berat tadi. Saya nilai hubang idohok kami. Tutondok kami. Persubang nama rakyat niak. Ibar-ibar di sopo gudang pamah kamanginang. Kau lihat yang katulah. Kita nama-nama kapaparan na punta sila ng bato. Rapita, Bernami, Terenami, Terenami, Rapita sa luna. Kaparan na wag kami na sa polit. At Rapita sa luna. Damang
kau bumi, dapat kau peremi. Aruan dung margongo au tahe Harap sok tulo sube babay nami Bainok kuoso na Bainok kuoso na Jangan jadi nangina urjui Halo. Siap dari tak berdinai Halo. Leonur naganjan satu hormat dua satu mandiri menolong bernaganjan satu sahur madua satu mandiri menolong satu mandiri menolong Jadi mau lihat mak di hamuna saluhutna lumowi manang dihita namar kakamaranggi naung mangalehon pangurubion marhite paredioni anak doh parumain disude hamu ka amang nabasa inang suri badah lumowi manang dirajani borunami dongat tubuh nami songoni mana saluhutna rajani hula-hula nami tulang nami saluhutna sudah mahamu nahu pandrogi mau lihat dia kapabay na muna kamang raja do inang suri pada songoniwa siya kami hasuhutom marga manulang Gabi. tulang na basa disorro kami panguruan muna ima di siala parumain nami ma burung muna anak nami hela muna pasahaton paguri di si panganon amang raja nami raja ni hula-hula molo tumpe otik susadia na margoar turu-turu di si panganon na pinatuba ni hami sa luhut ang kapanguruan muna asa sendok ni natutuwa ma raja nami asa si titi main na sigop pa golang-golang pangarahuk na molo tum songonope raja nami natuba amat tadi watama na manggohi pasu-pasuna Matutu. gabi jala horas jalak kamu. Salam Covid mak, salam Covid tak jaga aturan satu selanjutnya andongan salam Covid mak tak hargai. Ano pa sila ito dati? Diha mo natin nala. Alasas marani mo rohamuna, ulima ng rohan top di muna. Atong, mula pinabawi sa hulok pasat tani, las marohamuna. So ni masak kami, raja ni hula-hula muna. Mak, salam Covid, salam Covid, Nabi. salam Covid. Dianjurkan memenuhi protokol kesehatan. Lupang gaul, dung sipul, tulang nababan. Oke, salam Covid. Jadi losoni ma dia muna matuan di hutan nami. Lau mabatang yang permanganon, siya ni siro tahe. Hami do. Gabi mak raja ni mandulang mama Batamia. Mau lihat
Ha, hita na marnungat tubo. Songo pangkat ini memeta tu anak kota. Hita parjolo tabay. Hita parjolo na marnungat tubo. Alay tayo protokol kesehatan natin. Siap kita na marnungat tubo parjolo. Alay tayo protokol kesehatan. Bere, ibe bere. Di somma. Selamat, Mak. Ube tuh. Di socoba. Di soco hadiah. Pasahat. Say tabahimas na malang amang do inang tababahagia nang tu anak kota gabi keluarga na berbahagia mana sida na totong mangihutot Tuhani. Jadi hami siya puwa korama tung hola ngope hami na naro itu siya mo kasituasyon namang Ngadi sa ulo betul. mardos Ay sa kalian. itu Ay sa sa mahita. soba. Pinasama Jadi sa somon aka nahobar tu si siya pungwata hita no mababeni Jadi. las marohata Buang masuk, tuwe Pak. kamu pei Nako. mabaha dulu karah manuhor Coba, nako. sirama mabegula Oma. gabi tonggima Pertaparan di so ulo lima nami. hata siya kami Lima. pasahak mamang Tulang nami. Rajai. di pasahak matuku sa ito kadongan ina Debora Aing sian punguan ina Debora nang mulutung sono pe haroro nami las marohamuna sai gabe rumah tangga na berbahagia ma ia nak kotau tujuluanon si habiari debata tung songo dia pe non na pinatupan ni punguat tainong hita do mabain hita do napatupahon jala hita do nama jalo las marohani keluarga songo ni masian punguan ina Debora ni huriata moliate ina lingkung apitu Di punguan na marlas ni Roha, di sororo kami ima parede kung apitu, Pasama na daw, do sir. kami marlas ni Tulang Roha, nami. ima Tulang na nami. majalo pamasumasuan Tulang anak nami. kota si Ako. Kuryata. Di soni Tulang nang nami. rodo kami sian lingkung Soba. apitu parede, molo tung songono pe haroro nami las Tulang maroha muna. nami. Songon na tapatupa Tulang anggaran nami. dasar hita do mapeni. Jadi Parwen saya na, itu ulang angkin dari gamba di patupahamu. Boleh Baka. ate mak. Bakabit kamu. lansia Ya, pasahat. jadi Horsma dia muna Nah, tulang. kebetulan di masa-masa Covid sonari mungkin tak sudah aku kamu doa talansia jadi lang boleh tetap mereka teh Para jadi mga mulu baru. tunga pe wakil siya lansia nung isang Para las mga marhamuna baru. adong di soto papu songon spur bibir las marhamuna Para tung mga otik baru. peon segorang madia hu pinasuna tung holan apa yang pasatong nong sudah mayita lansia di sonate las Para marhamuna mga baru. jadi soalnya masa un hatani sahat ni atas sekali lansia masa hatai mapu na tuah muna pasat Nah. Pinasatu Paralado haga bebe hutaraja. Oh, ang kiri tulang. Ang kiri tulang. Oh, pucut. Oh, pucut. Banyak. Banyak lele. jadi soalnya Pak di Abang Manulang Oh, pubao. sudah keluarga Pasal tol tula. sahat do dangamona to Oh, hape pabao. do ngamona perhalado HKBP Utaraja molotok pesongo dia di Wah. haroro rami pribadi lepas pribadi Ula-ula mamu. Las marohamuna. Buka. kemungkinan akahalangan dauli do jakadongata saya giat batu kaulan na mangihut lam toret tanah hita Situ mora. di nama dohoti akka ulau di hita keluarga HKB Parhalado na adong di resok sidik kalag 2 jadi itu songo dia penon atar pasatami pribadi si peracara pribadi Ula-ula situ mora. las marohani amang Asian. saya Sama- giat marumah tangga ni anak kotaun Bebe. berbahagia Bebe, si puji aku. Tuhan si kop marara berburu Iya, ula-ula, tanah sa kau. rodina saur batuan nasida molate Hula-hula na ibaho. Iya, dia mang simanulang Hula-hula na ibaho. sumunido di inang. Nang saluhut na keluarga, kami do nga muna parhalado hagabi bidua, rodo kami di suwan nungain. Hula-hula. Asa sisa datang Nay, inang, sisa datang idua kita tutuatay, marhite ulaw ta sa dayon, lam di tabay tu hatta paso-paso ng tuhamungan. Jala huboto kami, omara, yanak kota, na parpudi, na somarsosotan na tayo nga, sa urma, adong do pesananay, muliate ma, say di patongot tu hatta makasiroka nito dina, asa ang giat ng tujulan niya riyon, gabisaw sinakap ni Rohamuna satu sa rumah tuate. Jadi Baru marhitehima situ na ibaho mo si. nang Situ di na anak ibaho mo kon nami di son. Dohot paromen nami buru sitio.
Kami dongan ni amang Situ simadulang Kirsina. rodo kami dungai dison. Manangnya ko kamu Situ Kirsinaga. Huhut. Isa nang karing Pasahatot tutuhatay asa anggia atong ripe na marlas ni roha ripe na martua hamu tujulan ni arion di pasu-pasu Tuhan jalo huberek kami na keninan adong do di papabunga di do songonon selama berbahagia alani siya kami parhalado gomos do honon nami pangiduan nami selama berjuang mempertahankan bahagia Nina Toropon bereng ma itu godang Nina Toropon mana yang aku kamu alani berjuang mahamu mempertahankan kebahagiaan niate jadi sesuai doho di dos nirohata amang manulang ba siap parhalado songoni doho naksian ruas ni huriata dalam nami martangiang asa di pasu-pasu Tuhan ba yana keton ba manang nasungud dia pe Situ Kirmuse, las marohamuna Situ Kirmuse, las pasatang marohamuna Tuna pertujuanmuna jalatang yang nami tu yana keton asa tubuh dadap tubuh si korong na dibolo Hula-hula di situ orang Muse. sa ituan anak tubuh boru mahamotong dong amuna may sahat tuna sa rumatuha asaboras sabur-saburan na di atas ni pinggap pasu Hula-hula horas situ orang Muse, mahamuluna nama-nama tuhat lagi. tama mamas-masu hupatuluhami asa Ayan, sahat siya masulu po ako. sahat tu tigaras totong may dirodang niulan sahat mahamuliling mangulu jala horas-horas totong may tidongan ni Tuhan songonima siap Sinaga mo, kami Sir. parhalado Hula-hula sinaga. laos pasama ang karata jadi iya jadi parmusik nami Hula-hula na magodang nami Muse. manangyakon ianakon Hula-hula nami na magodang kama sa dua siya nahopartusi Situ morang. Setiala. Apakah jawabanmu? Setialah, setialah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setia sampai mati. Apakah jawabanmu? Untuk pasti setialah, setia setialah, setialah sampai mati. Setia setialah, setialah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setia sampai mati. Apakah jawabanmu? Untuk pasti setialah, setia setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Berdoa sampai mati. Apakah jawabanmu? Untuk pasti berdoalah, berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati.
ape madabu ma sabak sepuluh nama sianar kanai Moharohan doli kiri damang madisi damang ma di sepeta hodoli dak pola salara damang alu ape damasu ada bito iya kau tanda di buse na boy galaroko
dison, mau lihat tema di Tuhan, song-songoni, mau lihat tema di kita selukna, diulun sedarion, diari nauli diari nadinggan sedarion, macet las roha tutu rohami, ro jangan jok kami siap punguan na poso bulung HKBP di Kalang 2, parjolo sehali pasahaton, selamat berbahagia kepada lain nami do ibu tonami, imana sedarion nama jalo masuk pardoma saripeon, marhite na poso na siap bagas joron di mata. Atong marhiti ape matuhamak kapasu-pasu tujulon nyari terlumo bitu keluarga muna sugut. Jadi disok kami sian keluarga naboso bulung HKBP di Kalang 2 arong di batu pahami songon silua manang tede kenangan siak kami. Jadi las marohamuna macali tung soting susadia pe nai pasat tami las marohamuna. Dada ala tuis nami jala dada ala ni holit nami alai tokarin napa holit di pambainan di tangan. Jadi tutongki nami tugula, tuacin nami tusira. Jadi asa arang do bita mando ata. Sarang ata mah? Wala sarang ata mah asa. Sarang ata mati. Las dudu ti mah wala orang dope. Asa bulus saya lipas haton. Shalom, Horas. Horas. Mulati di Tuhan, mulati di luluan, mulati amanginang na mga lepartikya to hami na poso, sangap dewe kamu hami amang. Soti do honoku leku. Molo marmudu-mudu punguat tahun, serapak dita terus. Tiba martadang dengan esok kami. Atong minum kopi mandong atile, manang we abo acara nate dele dah. Bama le asa sengge ma hami pe toramia tuzi, torato muli cala muli be hami dele gura, jala tulai be dok tuito. Sangge amma gabe keluarga na berbahagia, keluarga na gabe pasu-pasu juga nem colma, gabe terlumobi lama muji pasapo gorni tuani. Mulate. Iya matutu. Parjolo sali totong doi tamadok mulate tuhat perundingan basa. Insya bui tabung lawan ulot ta satu dikyon dilian hai pason. Tuito nami dison rodo hami sian pungan naposa gabe pese polling. Dinaro undangan tu hami dingot tamu kami di pungate jala dingot tami rohamu di bagasan tikon rohami mangani aku kamu jadi selamat menempuh hidup baru mamu jadi keluarga berbahagia mamu saya di laut Tuhan setuan anak situ buan bor mamu jala keluarga si palolong mamu tujuan narion toro sobi gape kami naro dison las maru amuna jala dison adong dibuat kami siluan nami tung sobi kami las maru amuna majalui jalala sorana imang leon soni maju hata sekai molate Matutu mau lihat. Langsung nama. Jadi asa ido istu-tu men onon marhiti pasatami siluan namion asa bagok namar hal to mena dihagaten robean horas mah mulai do itu boto nami nama jalo suang-suang ni hami hipas nama kalian Matutu. Padua lio mena hagale-gale mena pajakitan sejakius setu dia mangalak ka setotong mad rambut itu fata Yesus Matutu. betul halio mena giring-giring matugos-tugos ta boras musik koru setibu mo itu ada oleh mangiring-giring hut mangopa anak do boru Matutu. atong para musik nami naing pasaton nami masih luon nami mon pabor hatamu mahami marhuti uning-uning amuni. Oke. Kita tuh hubungan di Banjar Nahor, masalah susuk kita, masalah masuk kita dalam hubungan di Lubang Kau. Terhirima di badan nang diudumi bersama dua nasomari pola holong di dua ito terberengan marsidio pantangako terberengan rapamu marsida pari dohot sidolisasi kolaki domami ale ito rana magoraya marhalim to tudong aki
pangiruan nami siya kasuhuto. Nami keluarga besar Opusanto Betel. Halo tulang. Disok kami noeng ro siat dongan arisan pertangyangan si Raja Lubang Gaul boru bere ibe bere na adong di kota Sidik Kalangon. Di bagasa partikianon di ulaun sukacita marhite-hite par bogason ni bere nami sileo tu boru nami boru sitio di bagasa partikianon alani tapuji tapasanga magwarni debata na manupaki sakap ng Panginoon ni Rohatta di parbogasan na sida mardalam maringgas sudi at kaulaon ng saluhu na kanasakapi di ulaw paradaton na samaralo tulong rin ng Rohatta di sa partikianon alani pe gabi keluarga na berbahagia mahamu bere nami buru nami tujulan ni Arion sioloy debata jalan na olo pasangapon na toras na olo mamuji pasangapong warni debata mangulahol mo ni rohan debata tuwa katik-kitik kineng ro asa dohonon nami mga dibaga sa partikianon marhiti-hiti na nas ni Rohatta di saluhu na lae ito amang boru dohto na boru molatong sangot dia pe siya tongo-tongo ni pungatay hita na mabay ni jala hita na madjalo las Rohatta dibaga sa partikianon madjalo dohonon nami ma asa sititi masigopa golang-golang pangaraw na moltong songoni pipartupani annot jalo muna itu pa itu hatta go ma kapas-pasuna tu naboru selam tu gajang na mauri naboru sa tu hipas na dohot amang boru saya ditupahi Tuhan penggeng saur madua mahawat daw pahutihu nyo naka lain ibaw sa luhut na song-songoni na ngakay boton ibon asadong mga jara-jari na sida dokar na mangihuton song-songoni doon ang dihamuna lain nami iboton nami las roha nami agya matuhat tatotong napasada hamu di bagasat Tuhani asa agya dohonon nami matong asa tu malalak tu sikuru saya itu anak mahamu tu boru tu karena manguton ditupahi tu hatta jada tu hatta totong na mangajari hamu di bagasat kuriai jadi sile tungotik na boy tu mang baru nami dotto na boru tungotik na boy di basah tami ando sa potongan ibungwani hitaron na patapahoni hitaron na mabayni jelas marohani na boru nami las rohani mang boru nami sai sahatu sahau sai tu hatta matotong na mandungahin ni hita di ulauton songoni masih donon nami siap bacar nahor mau lihat tulang mau tungarong di pitabana naman toko kata kita pati nami neng pasangaton nami parbuya ni akalas ni roha sa pungwani buangan Lubang Gaul sa punga bacar nahor jala mau tungarong katabana siya nakapribadi bama asatat kas no pajahoba hami sopa majahoba salapane parluasan agiat ma marhite di sada ni Rohatta sadarion gabe totong si sada tangiang hita do si sada urdot
tujuluan narion. Totong masih aminaminak kita songosuha di Rubian masih ajar-ajaran di akau ni. Nunga basic kopsudi. Natarulahon hami marhite di ulo tasadarion. Anggiak matu hatta nama masu-masu ita saluna. Songon ima songon hata sian hami hatai hata teben. Mau lihat Naboru. Mula beri kami do di torop ni udang at nakaningan sa kami perhubas. Sikop do sa luhut na nakaning marsipanganon iba na berjulu. Jalan na baduahon. Sidohon nami. Mula pian nung talajut ng nakaulonon sa didungan itu hama di badama akapar marasa kita sa luhut na. Di penganten berekku anggur resmi na mahelakku na maho. Anong pimagulo siya wate. Hubereng di kekompangan muna sa sahak mana. Susah do biar nga kompak apalagi lung sawat ate las roha berhidup tameng nami sahak mainian pagidon nami siat dong sahuta kata babi bilang hape di hutan ta dong berkeluarga atau pun masuk sia lawan teh jadi asa pagidon nami siat natutun di huta asa tua lak tua sikoro di dolok di purba tua anak matung tua baru dong motong satu sama abang baru di dosir hatta, di tersingot anggaran dasar, di son tertulis dohubay. Ia jumlah ni kakata tetap bewutang bore, husurat terdoson. Manang songo dia be, nabi ini apa tuh pani pungwata, las semerata majaleta emang borda, asa sigat dua orang di bodoh. Nasada na dua, nabi na tuh pani siala badeta, natolu metong gawe tolu plono, pasama amang sekretaris. Jadi sonina merasa itu nih. Ala kebetulan lah hitan dong di sonak kanawar dong sahuta taingan ulota molo tung arok pe kena berkesibukan bui marate jadi emang nama lo nami naing majalah kami na tapi salam covid ala menjaga di kesehatan beda mang naho partusi di sama tabasahat aka namar goar pribadita So scared, and I'm home. Oh, God, I'm feel back home. Oh, ni na si mau tuaku, bantu lo borungai. Di buano, di jahil saya. Oh, mereka supi malam sonya, hinang di dada lagi. Ni deke, ni doan ni natai. Salam COVID. Salam COVID. Saudara Raja Manullah. Mau lihat Hamisan nomor 2 sebutan nami. Dinaneng Roma hami. Lumobi nang dihita na maranggi. Songon neng pasahaton ng karada sartay. Ima di pungwanta. Sotong diberek kamu ala ni balgana. Alay hadiha sa dautay do na perlu. Si bereng muna. Asa tujuluan ni Arion. Lumobi dihamuna hasuhudon.
Pangiduan nami lamar taba-taba ma dihamuna kasa si harungan ni si jamon ni tangan marhiti haroro nami noaing tangi ako na nami itu ka ari marsugut. Jadi asas na tua-tua bagot na marhalto may na niya gaya tadi rubian horas ma hami sa luhut na lunga muna sa bungua para niyo putta pamaharaja na mga liat turas na mahamuna hasuhuton na magjalo. Jadi sadahata mahita Sarahata mahita. nga bae ma namalo nami Boleh lanjut. Yeah, well, I was a leader, baby, my mind at me. And I'm oh, I gotta feel back home. He was out in Louisiana, just about a month from Texas, Canada. And I'm oh, I gotta feel back home. Oh, well, that's gotta feel them roads. You can feel what's got it. And I'm oh, I don't feel back home. He was out in Louisiana, just about a month from Texas, Canada. And I'm oh, I don't feel back home. You see? And I'm home, I can't feel back home. He was out in Louisiana, and I'm from the South. And I'm home, I can't